ngasi di yang kuirabe matungda maroi thongba chadore aduga maroi ji jo agi hingon dagi hekchabani yambati yambana te dubo maroi thongba yam chadaba kuibagi chaning bagi ngasi di maroi na thonggen tawjare ado kamaina agi thongge habado ai mathang mathang kamai thongdeino habado ucharage yana ambada ai leboi je khara tawraga thamorage ko bal tangkhai kitang hen bal tangkhai ma hai tare half bal leboi je tawre huji aduga munju mulle ko yam ka salade ta madi muradi khai na ki sab sare ai lok phok sare leboi je bori je balam lawre do huji bori je tawrage auri siyani jarage moro akangba ko moro khara fry tawjawrage akangba je ko ado moro akangba mari manga lawre ado sigi se yusi sisu taw horage sisida moro asaba ga sada baga yanare ko sigi sang bajidi moro asada badune thau je hangam thau ina hijare hojik thau je sare tezbata hapage agar jeera chamas tang khai maga hapsare aduga hing kitang lojare ko hing je machani dang hapsarage aduga methi maru chamas 1/4 mu lojare ko adu do kitang hapage sije tahorage aduga I mathang da hojik tilou je ngaujarage kitang si sanam kitang amaga lojare sanam kitang je ngaujarage Machal khara hapjarage chamas ama ko Napakpi mara asubo si se ko adu si hapage si jo aduga si se kitang sumaina tilou je munjalapa matam do adu hiduda ai hojik maroi nakuppi hapjarage ado maroi nakuppi yam leiraga di tilou se haptraga sumyai ko ado ai di se yam jadam si nakuppi leira soiraga jana samthoga ina soijare ai hingol gine ado si je hojik ai ngongjarage si da mathang da no maroi nakuppi jamun na ngong da ya de ko ma adu na ta di ma haw wa le bo ne sing je si asuba khar lai jare ko ado si hapage hoji aduga Heiribob ani maga lojare maka ko adu do Heiribob to khar pik pik soire adu du hapsarage aduga morok mari lore ina morok tek podo ko adu morok tek po mari je si so ai hoji hapjan jarage si sida ai alu ma lojare khar tawba ma ko ado phajana si je soi jare alu je ado hoji alu je si khara munjalakpa kan se maroi nakuppi na ada I hapjan jarage hoji jai maroi nakuppi je phajana di munjale ko yamna mundraga di horen ai mahi happa kan da ko lemak satok podo phrak phrak law bane ko mai gano taw bodo aduna phajana si se munjaniraga di horen maroi da ai mahi happa kan da su kano taw do mai macha do phajana yamna kairaga kano taw do adu oi bane ma se sisna yongchak maru akangba ariba do adu aina ngahak ising asabda tingaga lokhok jabani ko adu do adu hapjan jarage sisa maroi thongba da ne kano hapasi yongsa hapasi am hawe adu aina danga si yam di hapjan ningaga phanja dabam di haptre akai thangjing do thangjing aro bana tabat lolang do adu hapadi am hawbani so si maroi se munjale hair kan do si mulle ko ai hoji maroi se mehi hapa yarni ni do dai kai no matang tawjage gi magi marak sida ko kitang thau kitang sana la kan da magi marak da thau kitang chumdarak na ba do thau se chumda ba sai gi si hoji ki beson se sida ngauja horage ko hoja samas amane na lojai se ai maroi se yam da mi na samas sam tang lore dai beson se marak da hapa ngauja gare beson ge hing ma nam du su nam dam ne thau da kitang da ngok phopiraga di machu lojare do machu se ai yam da mina spoon dang khai ma tang lojare ko machu se aduga Kashmiri chili ko moro te bu hana hapram ni na Kashmiri chili ina hapage machu phajana ba do spoon ama phada ba ma hapsarage ai hujik thum hapage thum se
ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯃꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯃꯁ ꯑꯃ ꯐꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯋꯥꯠꯂꯒꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯏꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ इसिंग लौजरे इसिंग हापगे अदो सी सिंगी मणिपुर दी सेंगी मही सिंगी जो हापना बने को होजी फजना मरोई से मुंजले को आलू से जो मुल्ले मरोई से सागी सी बोरी तावगा थमगिबदो अदो तो ये हापसन जरगे होजी सिदा अदुगा मोरो एना तावगा थमगिबदो अदुदा खरा खाइना खरा केमना कनो तोबिरो सिसे खरामदि खितंग थुगाइबिरो याम नतबिदोको मागी टेस्ट मनुंग चंगनबगी अदुगा सीसे नसाइ लेबवा एना तावगा थमगिबदो अदुइदो हापसनजरगे एवाइ जाम कुइना तौरगदि मापुक कनो केम केम लाउदेबको अदुगा लास्ट आई फदिगोम से हापजरगे अदुगा आइगी मरोइ थोंबसे लोइरे नाकुपिगा बोरिगा थोंबसे ngasi yam hawgado male sanaba tawjarage aduga ngasi aigi channel siku yengbiriba mayamda aina mayambu thagachaba phongthokchari aduga aigi channel da ye subscribe tawbidriba kambuna aigi channel bu subscribe tawbiyo aduga mathang aigi anauba mathel mayam thongbadasu mayamna like and comments bibiyo aduga atopa anauba su dum thongjarake